mae lot yn dod o'r ffaith o Iesu Grist wedi atgyfodi. Felly fe godwn ni i ganu'r emyn gyntaf 3, 4, 7. Hwn ydy'r dydd y cododd Crist gan ddryllio pyrth y bedd o cyfod fenaid na fydd drist i edrych ar ei wedd ac yn y blaen. 3, 4, 7. Fi'n cael cyfle i bregethu eitha lot o gwmpas Bala. Yn ddieithriad pan ni'n canu emyn, na gyd fi'n gweld yw top pennau pobl. Os mae pen nhw yn y llyfr ymynau. O'n i'n bach yn... ti'n gweld eitha od, achos o'n i'n meddwl pawb yn edrych ar fi. O'n i'n clico oeth o sgwil yna. So, oedd yn neis gallu gweld eich gwneud chi. Wel, mae'r darlleniad yn dod bore yma o ail Cronicl, 2 Cronicl, pennod 20, pennod 20. 2 Cronicl, pennod 20. Mae'n ddarlleniad eitha hir, so daliwch gyda fi, ond mae'n hanes hynod ddiddorol. Mae'n hanes eitha rhyfedd. Gobeithio bydd yr hanes yn gafel yno chi. Felly ni'n mynd i ddechrau 2 Cronicl, pennod 20, adnod 1, a ni'n mynd i ddarllen lan at adnod 30. Wel, cadwch ni wrando ar air Duw. Wedi hyn, dechreuodd y Moabiaid a'r Moniaid gyda rhai o'r Meiniaid ryfela yn erbyn Jehoshaphat. Daeth rhyw rai at Jehoshaphat a dweud wrtho, mae mintau fawr yn dod yn derbyn o Edom o'r ochr draw i'r môr, ac mae hi eisoes yn Hasason Tamar, hynny yw yn Gedi. Yn ei ddychryn, penderfynodd Jehoshaphat geisio'r arglwydd a chyhoeddodd ympryd trwy holl Jiwda. Yna, yn gasglodd pobl Jiwda i ofyn am gymorth gan yr arglwydd. Deithant o bob un o'i dinasoedd i'w geisio ef. Yn y cynulliad hwn o bobl Jiwda a Jerusalem yn hir arglwydd, fe safodd Jehoshaphat o flaen y cyntedd newydd a dweud, O arglwydd, Duw ein hynafiaid, onid ti sydd Dduw yn y nefoedd? Ti sy'n llywodraethu ar holl deyrnasoedd y cenhedloedd. Yn dy law di mae nerth a chadernid fel na ddicho neb dy wrth sefyll. Onid ti, ein Duw, a yrrais dy regolion o wlad hon allan o flaen dy bobl Israel, a'i rhoi hi am beth i had Abram dy gyfaill. Mae'n rhwy wedi byw yn ddi ac wedi adeiladu cysygyrith enw di a dweud, os daw unrhyw niwed i ni trwy gleddef, llyfeiriant, haint neu newyn, yna fe safon o'th flaen di ac o flaen y tŷ hwn, oherwydd mae dy enw arno,
Gweithom arnat yn ein tribuni ac fe wrandewid i arnom a'n gwaredu. Yn awr, dyma'r Ammoniaid, y Moabiaid a gwir mynydd Seir, pobl a dewais di Israel ymosod arnynt wrth ddod allan o'r Aifft, pobl y troes Israel i ffwrdd oddi wrthynt a pheidio i diwetha, gwel sut y mae'r haen yn talu yn ôl i ni trwy ddod i gyrru allan o etifeddiaeth a roddais di ni. O, ein Duw, o'n i'n wneud i gyhoeddi barn arnynt, oherwydd nid ydym ni'n ddigon cryf i wrth sefyll y fyntau fawr hon sy'n dod yn ein herbyn. Ni wyddom ni beth i'w wneud. Ond dibynnwn arna ti. Roedd holl wir Juda, gyda rhai bach, ei gwragedd a'i plant, yn sefyll o flaen yr arglwydd. Yr oedd Jeheziel, fab Zecharia, fab Benaia, fab Jeiel, fab Batanea, lefiad o dylwyth asaf, yng nghanol y cynulliad, daeth ysbryd yr arglwydd arno, a dywedodd, gwrandewch holl Juda a thrigolion Jerusalem ynghyd â'r brenin Jehoshaphat. Mae'r arglwydd yn dweud wrthych am beidio a gofni na digoloni o achos y fyntau fawr yma, oherwydd brwydyr Duw yw hon, nid eich brwydyr chi. Ewch i lawr yn ei herbyn y fori, pan fyddant yn dringo'r rhyw sis, ac fe cewch ymhen draw'r dyffryn yn ymyl anialwch Jeriel. Ni fydd rhaid i chwi ymladd yn y frwydr hon, safwch yn llonydd yn eich lle, ac fe welwch y fuddugoliaeth a rydd yr arglwydd i chwi o Juda a Jerusalem. Peidiwch a gofni na digoloni, ewch allan yn ei herbyn y fori a bydd yr arglwydd gyda chi. Yna fe ymgrymodd Jehoshaphat i'r llawr a syrthiodd holl Juda a thrigolion Jerusalem o flaen yr arglwydd a'i addoli. Yna safodd y lefiaid oedd yn perthyn i'r Kohathiaid a'r Kohariaid i foliannu'r arglwydd Duw Israel a bloed uchel. Felly, gwydasant yn fore a mynd i anialwch Tekoa, fel yr oedd yn cychwyn, safodd Jehoshaphat a dweud, gwrandewch arna fi, Juda a thrigolion Jerusalem, ymddiriedwch yn yr arglwydd eich Duw, ac fe fyddwch yn ddiogel. Credwch yn ei broffwydi, ac fe lwyddwch. Wedi ymgynghori ar bobl, penododd gan torion i foli'r arglwydd ac i ganu mawl i brydferthwch ei sancteiddrwydd wrth fynd allan ar flaen y fyddin. Dwedasant, diolchwch i'r arglwydd, oherwydd y mae ei gariad hyd byth. Fel yr oeddynt yn dechrau canu a moli, gosododd yr arglwydd gynllwyn yn erbyn yr Ammoniaid a'r Moabiaid a gwir mynydd Seir, a oedd yn ymosod ar Juda, a chawsant i gorchfygu. Trodd yr Ammoniaid a'r Moabiaid i ymosod ar drigolion mynydd Seir, a'i difa yn llwyr, ac wedi iddynt i difodi hwy, eithant ymlaen i ddifethau gilydd. Pan gyrraeddodd Juda wylfa ger yr anialwch a throi i edrych ar y fyntau, gwelsant gyrff y meirwr a llawr ym mhob man, nid oedd neb wedi dianc. Daeth Jehoshaphat a'i filwyr i'w hysbeilio a chawsant arnynt lawer o olyd a gwisgoedd ac eiddo gwerthfawr. Yr oedd ganddynt fwy o ysbail nag y gallasent ei gario, ac am fod cymaint ohono buont am dridiau yn ei gludo. Ar y pedwerydd dydd, deithad ynghyd i ddyffryn Beracha, am iddynt fendithio yr arglwydd yno. Gelwyr y lle yn dyffryn Beracha hyd heddiw. Yna dychwelodd holl filwyr Juda a Jerusalem dan arweiniad Jehoshaphat i Jerusalem mewn llawenydd am i'r arglwydd roi buddigoliaeth iddynt dros ei gelynion. Deithiad i dir arglwydd yn Jerusalem gyda nablau, telynau a thrompedau. Daeth ofn Duw a'r holl dirnaswydd a y gwledydd pan glywsant fydd yr arglwydd wedi ymladd yn erbyn gelynion Israel. Felly cafodd teras Jehoshaphat heddwch a rhoddodd ei ddiw lonydd iddo oddi wrth bawb o'i amgylch. Wel, dyna yr hanes, a ni'n mynd i edrych ar yr hanes nes ymlaen, hanes rhyfedd iawn.
Wel, plant, pobl ifanc, unrhyw un sydd ddim yn oedolion. Mae gen i rhywbeth i chi. Mae gen i anreg i chi. Dwi ddim yn anreg masif, pidwch mynd yn rhy gyffroes, ond mae gen i cwpl o rhai. Mae gen i pacs eraill. Chi wedi gweld rhain o blaen? A ar y diwedd, gewch chi ddod fan hyn a dod ato fi a fynd i roi un o'r rhain i chi. Fi wedi prynu nhw, mae mwy gen i, fi wedi prynu nhw i chi. Okay? Ar y diwedd, dewch chi gael un, ond fi yn disgwyl clywed un gair. Ges beth o'r gair yn disgwyl clywed. Cyn hwnna, ti'n hollol iawn? Da iawn. Fi'n disgwyl i chi ddweud, please, gael un, ac ar ôl chi gael fi yn disgwyl i chi ddweud diolch. Pam fi'n disgwyl i chi ddweud please? Wel, fi sydd wedi prynu rhain, a fi wedi prynu nhw i chi. Ond byddai'n ddim yn licio os byddech chi'n dod, a just dod lan at y fyr y diwedd a mynd, a ddim yn dweud yn byd. Fi sydd wedi prynu nhw, nid chi sydd bia nhw eto. Fi wedi prynu nhw i chi, a fi'n disgwyl i chi ddweud, please. A pan byddwch chi ddweud please, byddai wrth y modd yn rhoi i chi. A wedyn, byddwn ni yn siomedig os nag fi yn clywed diolch. Fi'n disgwyl i chi ddweud diolch. Mae'n iawn, achos fi wedi prynu e. A fi'n disgwyl, a fi'n eitha hyderus, byddwn ni'n clywed chi'n dweud diolch. A mae'n iawn. Chi'n gwybod, beth lot mwy pwysig, mae Duw yn dweud, mae gen i roddion i chi. Plant a pobl hŷn nawr. Ond mae Duw yn dweud, ni ddim yn gweld Duw, ond dyma beth mae Duw yn dweud, mae gen i roddion special i chi. A maen nhw yna i chi. Fi wedi prynu nhw mwyn chi. A na gyd sy'n rhaid i ni ddweud yw, please. Please Duw. Please Duw, nid i faddau i fi. A mae Duw wrth i fod yn maddau. Please Duw, fi twy bach mewn sefyllfa ofnus. Ti'n llir wneud i fi fod yn dawel. Please Duw, fi ddim yn meddwl bod fi'n Gristion eto. Fi eisiau dod yn Gristion. Please Duw, achub fi. Mae Duw wedi prynu'r rhoddion a mae wrth ei fodd yn rhoi na gyd mae eisiau chi wneud i'n gweud, please. A mae'n iawn bod ni'n gweud please. A pan bydd Duw yn ateb chi, a mae Duw wrth ei fodd yn ateb, mae wrth ei fodd yn rhoi, mae'n iawn bod ni wedyn yn dweud, diolch. Diolch Dduw. Diolch am ateb fi. Diolch am roi yr hodd yma i fi. Ac yn ystod y bregaeth, mi fydd hwnna'n dod lan weithiau. Please. Diolch. Felly diwedd yr oedran. Dewch chi weld fi. Gofnwch please. A mi fyddai wrth y modd yn rhoi i chi. A wedyn dwedwch diolch. Ond bob tro wythnos yma, a wythnos nesaf, pan i chi'n gofyn oddi wrth rhywun, a chi'n gweud, please, just atgoffwch chi hynna. Please Duw. Diolch Duw. Wel, cadwch ymlaen i wrando, ond fe ganwn ni nesaf efo'n gilydd, emyn 280, yn os yw hwnna, 106. 106. A dyma emyn sy'n sôn am weddio. A dyna sydd ni'n gofyn i Dduw, ynddo fe? Sut ni'n siarad gyda Dduw, sut fi'n gallu gofyn please, wel trwy weddi. A mae'r emyn yma yn dweud, ni fethodd gweddi dair erioed a chyrraedd hyd y nef, ac mewn cyfyngder. Nath gweddi, really serious, really, help, please. Nath byth peidio cyrraedd. A pan bod enaid, pan i chi'ch hynna mewn cyfyngder yn enw gair mawr, mewn trafferth, beth bynnag yw'r trafferth, rhedwch at Dduw,
cewch at Dduw a gofyn please i Dduw. 106 godwn ni ganu. Gydwch ni weddio, ceisio, gofyn i Dduw nawr gyda'n gilydd. O Dduw ein tad, ni yn diolch bod ni'n gallu dod gyda'n gilydd bore yma. A ni dod gan gofio mai hwn yw y dydd y cododd Iesu Grist yn fyw o'r bydd. Dros 2000 o flynyddoedd yn ôl. Ond o arglwydd diolch i ti bod hwnna'n reality. A bod Iesu Grist yn fyw. I ni diolch arglwydd fod e wedi atgyfodi yn fuddugoliaethus. Diolch bod e wedi esgyn mynd nôl i'r nefoedd a bod e nawr yn dduw byw ac yn gweddio drosto ni. I ni diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist ac i ni yn edrych ymlaen pan bydd e'n dod nôl rhyw ddydd. Ni ddim yn gwybod pryd ddaw e, ond o arglwydd ni'n edrych ymlaen i weld Iesu Grist. Ni ddim yn deall yn iawn yn union beth bydd yn digwydd. Ond diolch arglwydd bod ni chi edrych ymlaen i weld wyneb Iesu Grist a byddwn ni yr un peth â Iesu Grist yn berffaith lan, dim pechod o gwbl, yn byw am byth gyda Iesu Grist, yn dy gwmni di, yn gwmni gilydd. O arglwydd, diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Diolch am yr iachawdwriaeth. Diolch am y fath obaith sydd gyda ni. Ac o Dduw, ni'n gofyn bore yma, please, a wneud i achub unrhyw un sydd ddim yn credu yno ti yma bore yma. I ni'n diolch arglwydd dy fod ti'n hoffi rhoi rhoddion i bobl sydd ddim yn heiddi rhoddion. I ni'n diolch dy fod ti'n dduw cariad, yn dduw caredig. A felly, o Dduw, ni'n gofyn eto, please, a wneud i achub dod â bobl sydd ddim yn Gristnogion i dydnabod di y dydd yma. I ni'n gwybod yn iawn o Dduw, gallwn ni byth wneud hwnna'n hunain. Gall ddim unrhyw berson wneud rhywun arall yn Gristion. Dim ond ti sy'n abl i wneud hwnna. A ni'n gofyn felly, os gweli di fod yn dda, y byddu di'n achub. Achubiaeth, mwyn achub unigolion ac hefyd clod i Iesu Grist. I ni yn diolch hefyd arglwydd fod gyda ni dy air di, a bod ni'n gallu darllen y gair, y Beibl, a fod ni'n disgwyl nawr i'r ysbryd glân i agor yn llygad ni i ddeall y gair ac i helpu ni i gymhwyso y gair, nid yw'r person sydd yn eistedd wrth ymyl ni, ond i ni'n hunain. A ni'n gweddio nawr, sgweli di fod yn dda, y bydde di'n siarad â ni trwy dy air, wrth i'r gair gael ei esbonio mewn pregeth, y bydde di trwy'r ysbryd glân yn agor ein calonau ni a'n llygad ni i dderbyn y gair. A trwy'r cyfan,
y byddwn ni'n ymwybodol bod y clod i gyd i ti yn dad, mab ac ysbryd glân. Arglwydd ni'n diolch bod ni'n dod bore yma i dy addoli di, i dy glodfori di, i ni'n cydnabod dy ti'n ddew sydd yn heiddi pob clod a pob mawl. Cynorthwya ni i dy addoli di, gorau gallwn ni. Diolch hefyd arglwydd bod ni'n gallu dod a pob peth ger dy fron di. A ni'n gofyn nawr, sgweli di fod yn dda, plis arglwydd, ni'n gweddio bydde di yn siarad yn ôl yr angen. Ni'n gwybod bod yna rai bobl falle yn mynd trwy gyfnod anodd yma bore yma. O Dduw, bydd yn agos atyn nhw. Ni'n gwybod falle bod yna rai bobl yma bore yma yn oer eu cariad ato ti. Ni'n gweddio, plis Dduw, nid i'n neud eu calonau nhw yn gynnes ato ti. Ni'n gweddio arglwydd os oes yna rai yma bore yma ddim yn deall beth sy'n digwydd, pam bod hyn yn digwydd iddyn nhw. Y bydde di yn rhoi tangnefydd iddyn nhw os gweli di fod yn dda. Ti'n gwybod arglwydd beth yw angen bob un yma bore yma. Ac yn rhyfedd iawn i ti'n abl, i ti'n gallu diwallu pob angen. A dim ond ti gall wneud hynny. O arglwydd, a wneud i. Siarad a bob un ohono ni yma bore yma clod i ti. Ni yn diolch hefyd arglwydd bod ni nid yn unig yn gallu dod a sefyllfaoedd ein hunain i ti, ond bod ni'n gallu dod â sefyllfa yn gwlad. Ac wrth ni feddwl am Gymru, arglwydd ni wrth ein bodd a Chymru. Ac ni yn gofyn o Dduw y bydde di'n trigarhau wrth Gymru. I ni fel cenedl wedi troi oddi wrtho ti. Ac o Dduw ein tad, ni'n gweddio anfon yr ysbryd glân ac achub cannoedd eto. Dere yn rymus arglwydd. Dere mewn ffordd bydd bobl mewn ofn yn sylweddoli mor fawr yw Duw. Dere o arglwydd ac achub llawer. Ni arglwydd yn cyflwyno arweinwyr ein gwlad ac arweinwyr gwledydd i ti. Ni'n gweddio ar i ti roi cydwybod tyner iddyn nhw. A bydden nhw arglwydd ddim yn ceisio lles nhw eu hunain, ond yn ceisio lles y bobl maen nhw fod gwasanaethu. Ni'n gweddio am y rhai arweinwyr yna sydd yn arweinwyr drwg ac yn camddefnyddio awdurdod. Ni'n gweddio Dduw y bydde di unau yn ei achub nhw neu yn bwrw nhw allan o'i safle o awdurdod. Ni'n gofyn arglwydd y bydde di gyda y bobl hynny sydd dan yr awdurdodau anodd yna. Gofyn y bydde di'n dod â cymorth i bobl sydd yn cael eu camdrin ar hyn o bryd. I ni'n meddwl am Gristnogion sydd yn cael eu camdrin yn Gogledd Corea, yn Ethiopia, yn Iran. Ni'n meddwl am y gwledydd yma. Ni'n cyflwyno sefyllfa Afghanistan i ti, yn cyflwyno y sefyllfa'r holl wledydd yma, lle mae yna gamdrin, lle mae yna ryfeloedd. Ni'n meddwl am y sefyllfa yn Ukraine, ac meddwl am Gristnogion yn Rwsia. O arglwydd bydd gyda dy bobl di yn y sefyllfaoedd anodd yma. Ni'n gweddio felly nawr bydde di gyda ni o Dduw, ni'n cyflwyno emyr i ti, gweddio bydd e'n cael cyfle i orffwyso ac bydd e'n cael cyfle i adnewyddu. Ni'n cyflwyno wyn i ti, gweddio i ti warchod drosto fe ac bydd y driniaeth yna'n hwylus ac yn llwyddiannus ac eraill arglwydd sydd falle bydde wrth ei bodd yn bod yma heddi, ond methu bod gyda ni. Ni'n cyflwyno nhw i dy ofal. Clew ein gweddi ni felly nawr. Derbyn ein diolch ni arglwydd, derbyn ein mawl ohono ti, dad, mab ac ysbryd glân, ac yn ei gweddio hyn i gyd, nid yn enw ni nac yn heiddiant ni, ond yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Wel, fe ganwn ni cyn dod at Gaerdydd, yr 8fed emyn yr atodiad, clodydd anfeidrol sydd i Iesu gwyw, fy ior, fy rhan, fy mara bywiol yw. Ynddo, yn Iesu Grist, ynddo rwy'n byw ac arno rhof ymhwys. Gwarediw na rhag ddistryw angau dwys ac yn y blaen. Rhif 8.
Cyfeiriad bore yma i edrych ar y rhan ddarllenon ni o 2 Cronicl, hynod 20 adnod 1 i 30, a edrych ar yr hanes cyfan, yr hanes ar ei hyd, a tynnu allan gwirioneddau penodol. Mae gen i 3 pwynt, a mae'r 3 yn dechrau gyda C. Gobeithio helpu chi gofio. 3 pwynt yw ceisio, yr ail pwynt yw cysur, ac yna yn drydydd clodfori. So yna'r 3 pwynt, ceisio, cysur a clodfori. Nawr, mi oedd Jehoshaphat yn frenin da a ffyddlon. Ac hynny, mae'n gwynebu sefyllfa erchyll. Mae yna elynion am ei waed. Hawdd i ni ddweud hwnna, ond meddyliwch y peth, mae rhywun allan i'ch difetha chi, i'ch lladd chi. Mae nhw am waed Jehoshaphat, mae nhw am waed y genedl. Mae yna elynion niferus, 3 llwyth, yn dod at ei gilydd mwyn difetha pobl yr arglwydd. A mae Jehoshaphat mewn dychryn. Dyw e'n gwybod beth i wneud, mae'r sefyllfa yn ofnadw. Mae'n anobeithiol, maen nhw llawer cryfach na ni, a maen nhw'n dod i'n difetha ni, beth allai wneud? A be mae Jehoshaphat yn wneud? Wel, edrychwch ar y trydydd adnod. Yn ei ddychryn, penderfynodd Jehoshaphat geisio yr arglwydd. Mae mewn dychryn, mae'r dychryn yn real, be mae'n wneud? Mae'n ceisio yr arglwydd, mae'n gweddio. Ond ni'n gweithio chi blant, sut ni'n gofyn, please i Dduw, ni'n gweddio. Be mae Jehoshaphat yn wneud fan hyn? Mae'n gweddio, mae'n ceisio yr arglwydd. Nawr, pan mae rhywun mewn sefyllfa o ofn y dychryn, beth mae bobl yn wneud? Wel, mae'n rhywun yn gweddi mas. Help! A mae'n rhywbeth erchyll, os byddech chi'n gweiddi am help a bod neb yn dod. Neu bod chi'n, yn wbod tebyg, mae hwn yn hynllef i sawl person, chi'n gweiddi allan am gymorth, help, ond s'dim llais efo chi. Chi wedi cael y breuddwyd yna? Chi'n gweiddi, ond s'dim gweid yn dod. A mae'r peth yn erchyll. Mae'n ddychryn i chi. Na chi fraint i Jehoshaphat. Mae e mewn sefyllfa erchyll. Mae e mewn dychryn, real. A mae e'n galw allan. Mae e'n gweddio. Mae e'n galw help. A mae e'n gwybod bod Duw yna. Trwy y ras, mae Jehoshaphat mewn perthynas gyda Duw. A mae e'n gwybod mae Duw yn mynd i wrando. Mae Duw yn gwrando ar llais bach fi. Na chi fraint i Jehoshaphat. A dyna chi fraint i Nunen. Bob dydd, i ni chi gweddio ar Dduw. Mewn sefyllfa, lle ni mewn ofn i ni chi gweddio, a ni'n gwybod mae e yn gwrando. Os i chi Gristion bore yma, trwy ras, chi mewn perthynas ar Duw yma. A mae e'n fodlon gwrando arno chi. Gai annog chi, wythnos yma, a fi, cyn gweddio ar Dduw, jyst rhyw chydig o eliadau, jyst i stopio, a meddwl, beth i fi wneud nawr? Fi'n gweddio, fi'n siarad, fi'n gofyn i Dduw. Gai annog chi hefyd i ddod â pob peth ger bron Duw. Pidwch cuddio, dim byd, dewch â pob peth ger bron Duw. Gadewch chi edrych ar y weddi a gweld os yna rhyw batrwm fan hyn i ni falle i ddilyn, rhywbeth i ni afel arno. Wel, mae Jehoshaphat i ddechrau, wrth weddio, mae'n cydnabod pwy yw Duw. Mae'n dyrchafu enw Duw. Mae'n cydnabod fan hyn, fi ddim yn troi at rhyw ddyn hynod o ddoeth. Fi'n troi at Dduw. Duw yn y nefoedd. Drwchwch ar adnod 6. O, arglwydd Dduw ein hynafiaid, onid ti sydd Dduw yn y nefoedd.
tŷ sy'n llywodraethu ar holl deyrnasoedd y cenhedloedd yn dy law di mae nerth a chadernid fel nad uchon neb dy wrth sefyll. Be mae'n neud? Mae'n cydnabod, mae'r Duw yma'n fawr. Mae'r Duw yma'n ogoneddus, mae'r Duw yma a gallu, a mae'n cydnabod mawredd a gogoniant Duw. Mae yna gydnabyddiaeth fod yn dod ger bron i'n sanctaidd. Ac wrth wneud hynny, mae'n siŵr fod yn helpu o fe. Atgoffa hun, mae hwn yn wir am Dduw. Fi'n poeni am 3 llwyth sydd lot fwy pwerus na fi, ond mae hwn yn arglwydd yr holl genhedloedd. Mae hwn yn un sydd â chadernid fel nad uchoneb wrth sefyll. Mae hwn yn fawr. Fi'n troi at rhywun rhyfeddol. Mae'n cydnabod fod Duw yn fawr. Chi'n meddwl am Iesu Grist yn dysgu disgyblion ein tad, hwnnw yn y nefoedd. Sancteiddiad enw, mae'n Dduw mawr. Ond mae Jehoshaphat hefyd yn dod a mae'n pledio gyda Duw. Mae'n gwneud hynny gyda gostyngeidrwydd, ond mae'n rhesymu gyda Duw. Mae'n dadle fel petai gyda Duw. Ar sail gair Duw. Os ydych chi'n sylwi, mae'n atgoffa Duw o'r hyn mae wedi gyflawni iddyn nhw fel cenedl. Mae'n atgoffa Duw o'r cyfamod. Mae'n nodi Abram, cyfaill yr arglwydd, a cyfamod wneithbwyd ag e. Ac ar sail hynny, mae'n pledio gyda Duw. Mae'n pledio ar sail pwy yw Duw, ac ar sail ei air, ei addewidion. A trwy'r ysgrythur, mae hwn yn aml yn digwydd. Mae Abram yn pledio ar Dduw dros Sodom a Gomorra. Mae Joshua nes ymlaen yn pledio, falle un amlwg, yw Daniel, y 9fed bennod. Mae Daniel yn rhyw stafell yn darllen llyfr Jeremia, a mae'n sylweddoli yna, ni mewn ceithlyd, dim ond am amser, dim ond am 70 blynedd. Mae'r 70 blynedd na bron a dod i ben. Ar sail yr addewid yna, mae Daniel yn mynd ar ei luniau ac yn gweddio ac yn pledio. 9fed bennod o Daniel, drydydd adnod. Yna troes at yr arglwydd Dduw mewn gweddi dair ac ymbil gydag ympryd a sach ian a lludw. Mae'n pledio a Dduw ar sail addewid Duw. Nawr, gai annog chi a fi i lenwi'n meddyliau gyda addewidion Duw, gyda gair Duw, fel bod ni'n gwybod beth yw ei airau, fel bod ni'n gallu pledio a Duw ar sail pwy yw Duw, ac ar sail ei airau. Mae Duw yn annog ni wneud hynny. Mae Duw yn dweud, gofynnwch am yr ysbryd glân, a byddai roi e chi. Beth o'n i'n gweithio chi blan? Please Duw, fi angen nerth. Ti lle roi'r ysbryd glân yma, Duw yn gweud fel. Os i chi tadau sydd yn bechaduriaid yn rhoi'r rhoddion da i'ch plant, faint yn fwy fi roi i chi'r ysbryd glân? Felly ni chi gweud, Duw, ti diafol. Mae Duw yn dweud, gofynnwch am ddoethineb. Mae Duw yn dweud, nesewch ato fi, na i nesau ato chi. Felly ni chi mynd at yr arglwydd, Duw, ti'n dweud hyn. Mae Duw yn dweud, dechrau pob peth ger ymroni. Unrhyw beth ger ymroni. A byddai rhoi tangnefedd i chi sydd ddim ohonoch chi, i'w chlaw deall. Duw, fi mewn yn amser anodd. Please, arglwydd, ti'n dweud, os fi'n dod o fe, ti'n mynd i roi tangnefedd, arglwydd, rhoi mi tangnefedd. Ni'n pledio gyda gostwng eiddrwydd priodol, ond ni'n pledio ar sail addewidion Duw, ac ar sail pwy yw Duw. Ond mae Jehoshaphat hefyd yn y siampl inni, yn y ffaith, mae'n rhannu ei faichau gydag eraill, ac yn annog i eraill weddio gydag e. Yn adnod 3, cyhoeddodd ympryd trwy holl wlad Juda.
Mae'n sylweddoli, mae angen cymorth. A mae'n gofyn, please, pobl, dewch i weddio gyda fi. Chi'n meddwl am Moses yn y frwydr gofyn i'w ffrindiau fe gynnal i freichiau fe mewn gweddi. Chos oedd ei freichiau fe'n cwmpo. A mae Jehoshaphat fan hyn yn gweud, pobl, dewch gyda fi, mae angen help. Mae'r rhain am ei lladd ni. Mae'r sefyllfa'n ddifrifol. Wrth i ni feddwl am sefyllfa Cymru heddiw, wrth i ni feddwl am sefyllfa Caerdydd, wrth i ni feddwl am sefyllfa yn Heglwys ni, sefyllfa unigolion. Fi'n siŵr byddech chi'n cytuno gyda fi, mae angen i ni fanteisio ar y cyfle, y fraint, y gyfrifoldeb sydd gyda ni i weddio, i ofyn please, Duw. Dros Gymru, dros Caerdydd, dros yr Eglwys, dros unigolion. Gai annog chi, peidiwch bod yn swyl i ofyn i bobl i weddio drostoch chi. Nawr, ni'n rhannu popeth, wrth gwrs. Ond chi'n gwybod, fi'n gwybod sawl cwrgweddi fi wedi bod ynddo fe, a mae rhywun yn gweud, mae rhywun eisiau rhannu, neb yn gweud dim. Gai ofyn cwestiwn i chi, pryd oedd y tro diwetha, nathoch chi ofyn i rywun i weddio am rhywbeth drostoch chi? Fi'n siŵr, fi gyda chi, fi fodlon i weddio dros bobl, fi llawer fwy am harod i ddweud, o, allwch chi weddio amdano fi yn y sefyllfa yma. Rhannwch, byddwch yn agored o fewn rheswm gyda'n gilydd. Pwy ddath i gais Jehoshaphat i weddio? Pwy ddath ymateb i'r cais? Fel edrychwch yn adnod 13. Yr oedd holl wir Jiwda, gyda'i rhai bach, ei gwragedd a'i plant yn sefyll o flaen yr arglwydd. Pwy ddath mewn ymateb i cais Jehoshaphat i weddio? Pawb! Beth, plant, cwestiwn. Beth yw oedran, chi gorfod bod rhyw oedran i allu gyrru car? Chi'n gwybod faint yw oedran chi i yrru car? Mae rhaid i chi fod yn... Da iawn, 17. Chi'n mynd cael gyrru car cyn 17? Beth yw'r oedran mae rhaid i chi fod cyn gorfod mynd i cwrgweddi? Mae rhyw reol yn pennau ni, yn seici ni falle, o, chi'n mynd i cwrgweddi tan bod chi'n 18, falle 21. Fan hyn, pawb yn mynd. Does dim fath reol yn gweud chi'n methu mynd i cwrgweddi tan bod chi'n hyn a hyn o oedran. Wrth gwrs, weithiau mae amgylchiadau, mae gwaith, amser ac yn y blaen. Wel, os chi'n cael cyfle, manteisiwch. Falle fod ni'n sylweddoli mor ddifrifol i'r sefyllfa. Mi ddyle gweddi fod yn ganolog yn ein bywyd ni fel unigolion ac fel eglwys. Yn ail, cysur. Mae hi'n wedi ceisio yn ail cysur. Nawr, nid yn unig mi oedd e'n gysur i Jehoshaphat fod e'n gallu troi at Duw a'n gwybod fod e'n gwrando arno fe, ond edrychwch ar eiriau cyntaf Duw i Jehoshaphat, adnod 15. Dyma eiriau cyntaf'r arglwydd. Peidiwch ofni na di galoni. Na chi eiriau cyntaf hyfryd i'r bobl mewn sefyllfa fel hyn. A mae'r geiriau'n cael ei ailadrodd trwy'r proffwyd yn adnod 17. Peidiwch ag ofni na di galoni, bydd yr arglwydd gyda chi. Na chi eiriau caredig. Mae chi eiriau llawn cysur, a dyma eiriau sy'n cael ei ailadrodd dro ar ôl tro yn y Beibl. Mae y hanes ni'n edrych arno fe bore yma yn rhyfedd ac yn rhyfeddol ac yn unigryw. Ond mae'r ffaith bod Duw yn dweud peidiwch ag ofni, peidiwch ag digaloni. Dyw hwnna ddim yn anghyffredin. Mae hwnna trwy'r ysgrythyr. Dro ar ôl tro, chi'n cael Duw yn dweud, peidiwch ag ofni, yrwy fi gyda chwi. Gai ofyn y bore yma.
Os rhywun yma, bore yma, a chi yn mewn sefyllfa tebyg i Jehoshaphat, a chi mewn ofn a dychryn, a chi ddim yn gwybod beth i wneud. Dyma beth mae Duw yn dweud wrtho chi bore yma. Paid â gofni, na dychryn, yr wy fi gyda fi, y mae'r arglwydd gyda ti. Be mae'r bobl yn neud? Mae Jehoshaphat a'r bobl yng ngoleuni hynny, maen nhw'n disgyn ar eu pengliniau mewn addoliad. Adnod 18, ni'n gweld hynny. Maen nhw'n methu peidio a diolch. Ni'n gweithio chi blant. Please, a wedyn, diolch. A mae Duw yn dweud, paid â'ch ofni, fi gyda chi. A maen nhw'n disgyn mewn addoliad, a maen nhw'n profi llawenydd, maen nhw'n profi tangnefedd yn y sefyllfa. Nawr, mae'n bwysig nodi fan hyn, dyw eu hamgylchiadau nhw ddim wedi newid. Mae'r gelyn dal yna am eu gwaed nhw, ond maen nhw nawr yn profi tangnefedd uwch deall. Maen nhw'n cael cysur o air Duw, o addewid Duw, ac y storm, maen nhw'n profi tangnefedd. Chi'n gwybod yn iawn, Duw ddim yn addo bob tro, symud y storm, symud y tân. Ond mae bob tro yn addo, peidiwch ag ofni, na di galoni, yr wy fi gyda chi. Lle mae'r bobl yma ar sail gair Duw, ar sail addewidion Duw, mae'r pobl yn profi cysur a tangnefedd. Adnod i chi ddysgu. Plant, oedolion, a fi. Salm 62, adnod 8. Hawdd iawn i ddysgu. Ymddiriedwch ynddo bob amser. O bobl, tywalltwch allan eich calon iddo. Duw yw ein noddfa. Felly mae'r bobl wedi ceisio. Maen nhw wedi profi cysur ac yn drydydd, maen nhw'n clodfori Duw. Mae'r benod yn cychwyn mewn ofn a dychryn. Mae Jehoshaphat mewn ofn a dychryn. Ond ar ôl ceisio Duw, please Duw, maen nhw wedi profi cysur, maen nhw wedi profi tangnefedd. A nawr maen nhw'n diolch Duw. Maen nhw eisiau dweud, maen nhw wedi dweud y please, maen nhw wedi derbyn, maen nhw'n gweud diolch. Maen nhw'n clodfori Duw. Adnod 19. Yna safodd y Lefiaid i foliannu'r arglwydd Duw Israel a bloedd uchel. Bore wedyn maen nhw'n mynd i'r frwydr, ac wrth fynd i'r frwydr, pwy mae Jehoshaphat yn rhoi ar flaen y gar, ar flaen y frwydr? Pwy byddech chi'n rhoi? Plant, pwy byddech chi'n rhoi yn y ffrynt? Mynd i frwydr. Byddwn ni'n rhoi y bobl mwyaf hyll, mwyaf caled, mawr, sy'n edrych yn fygythiol. Na pwy byddwn ni'n rhoi ar flaen y frwydr? Pwy mae Jehoshaphat yn rhoi? Adnod 21. Penododd gantorion, pobl oedd yn canu, i foli'r arglwydd, ac i ganu mawl i brydferthwch ei sancteiddrwydd, wrth fynd allan ar flaen y fyddin. Dwyd asant, diolchwch i'r arglwydd, oherwydd mae ei gariad hyd byth. Pwy mae roi ar y blaen? Y cantorion, sydd yn canu mawl, sydd yn clodfori Duw. Eto, dyw'r frwydr heb gychwyn. Mae'r bygythiad dal yna, ond nhw'n mynd i frwydr, ac eto maen nhw'n clodfori y Duw. Mae sawl Cristion yn dweud, mewn cyfnod anodd, maen nhw'n cael cymorth wrth ganu y salmau, darllen y salmau, neu darllen y mynau, canu y mynau. Bod hynny'n gymorth iddyn nhw. Nawr, mae'n bwysig nodi fan hyn, fe nath y bobl ddisgyn mewn addoliad i ddechrau, ac yna codi i glodfori yr arglwydd. Ond mae yn ddiddorol nodi pryd nath Duw ddod ar fuddugoliaeth. Pryd nath Duw ddod a trechu y gelynion. Wel, ni'n cael yn adnod 22.
Fel yr oeddent yn dechrau canu, fel oedd Israel yn dechrau canu a moli, gosododd yr arglwydd gynllwyn yn erbyn y gelyn a chawsant ei gorchfygu. Pan oedd y bobl yn dechrau moli Duw, mae Duw yn torri mewn ac yn trechu y gelyn. Mae Duw yn heiddi ei foli. Mae Duw yn heiddi i ni i'w glodfori. Mae gyda fe hawl i'n haddoliad ni. Ond pan i ni yn dechrau ystyried pwy yw Duw, a be mae wedi wneud drosto ni, pan ni'n meddwl am ei gariad a'i gysuron a'i addewidion mae'n neud i fi holi fy hun. Pam i fi mor dawel weithiau i glodfori Duw? Pam i fi mor araf i ganu iddo fe? I ddiolch iddo fe? I ddyrchafu enw Duw? Fe ddath y fuddugoliaeth rhyfeddol yma i Jehoshaphat. Heb iddyn nhw wneud dim. Adnod 15. Brwydyr Duw yw hon, nid eich brwydyr chi. Adnod 17. Ni fydd rhaid i chwi ymladd yn y frwydyr hon. Nawr, dychmygwch y peth, Jehoshaphat a'r milwyr i gyd yn mynd, a maen nhw'n mynd i'r frwydyr, maen nhw'n mynd i'r cae lle oedd y brwydyr yn mynd i gael ei chynnal, a maen nhw'n cyrraedd, mae pawb wedi difetha. Mae'r gylynion wedi ymladd yn erbyn ei gilydd, a maen nhw wedi difetha ei gilydd, a sneb ar ôl. Meddyliwch sydd oedd Jehoshaphat yn teimlo, sydd oedd y milwyr i gyd yn teimlo, yn cyrraedd, sy'n rhaid i frwydro. Na ryddhad. Na chi lawenydd, na chi, diolch arglwydd. Sy'n rhyfedd bod nhw wedi moli'r arglwydd ar ôl hynny hefyd. Nawr, nid dyma'r norm. Oedd hwn yn rhywbeth eithriadol. Duw yn dweud brwydr fi yw hwn. Nawr, pam bod yr hanes yma gyda ni'n Cronicl? Wel, gobeithio mae'n helpu ni weld esiampl Jehoshaphat tynnu cymwysiadau mas. Ond mae rhywbeth mwy yma hefyd yn dos e. Mae hwn yn ddarlun o frwydr llawer mwy. Mae'n ddarlun o frwydr sydd â pwys tragwyddol. Mae ddarlun o rywun nath fynd i frwydr yn y lle ni. Mae ddarlun o Iesu Grist. Mae ddarlun o Iesu Grist yn mynd i'r frwydr ac yn ennill brwydr ar ein rhan ni. A beth i ni wneud? Wel, dwi'n yn gofyn dim byd i ni, dim ond derbyn. Mae'r frwydr yma, nath Grist fynd ar ein rhan ni yn llawer mwy. Mae e'n llawer fwy rhyfeddol. Mae e â chanlyniadau tragwyddol. Brwydr yn erbyn, os chi moyn, 3/8. Ond 3/8, llawer fwy pwerus na'r 3/8 yma. Brwydr yn erbyn y diafol. Brwydr yn erbyn pechod. Brwydr yn erbyn marwolaeth. Ac yng ngoleuni y diafol, pechod a marwolaeth, i ni gorfod dweud fel Jehoshaphat, ein Duw, nid ydym ni ddigon cryf i wynebu y fyntau fawr hon. Ond, dibynnwn arna ti. I ni ddim gallu gwynebu, ni rhywan i wynebu y diafol. Ni rhywan i wynebu pechod, ni rhywan i wynebu marwolaeth. Ond i ni fynd i'r faes y gad a ni sylweddoli, mae Crist wedi ennill y frwydr, heb ofyn dim i fi. Mae e wedi mynd ar y blaen. Beth mae e wedi wneud? Bywyd perffaith, dim pechod. Mae wedi mynd i'r groes. Mae wedi cael ei ladd ar y groes. Mae wedi atgyfodi, mae wedi esgyn. Be mae hynny gyd yn dangos? Buddugoliaeth. Ni'n cyrraedd y maes y gad. Mae wedi ennill. Sy'n rhaid i ni wneud dim. Sut i ni'n ymateb? Diolch. Rhyddhad.
o llawenydd, o clodfori. Dyma chi frwydr mwy rhyfeddol. Wedi'r frwydr, beth oedd rhaid i Jehoshaphat wneud? Wel, ni'n cael ein adnod 25. Yr oedd ganddynt, 25. Yr oedd ganddynt fwy o ysbail nag y gallent ei gario. Ac am fod cymaint ohono buent am dridiau neu glido. Beth oedd rhaid i Jehoshaphat a'r bobl wneud? Casglu y bendithion. Ac oedd gymaint o drysor ac ati yna, ond nhw am 3 diwrnod yn casglu. Beth i ni wneud? Yn y frwydr mae Iesu Grist wedi ennill ar ein rhannu. Wel, i ni sy'n casglu bendithion. O, maddeiant pechod. Fi mor falch bod Dyw yn maddau pechod. I ni'n derbyn Dyw yn dweud fi'n mabwysiadu chi. Iesu Grist yn dweud fi'n mynd i weddio amdano chi. Fi'n marw drosto chi a fi'n mynd i fynd i'r nefoedd fi'n gweddio. Dyw yr ysbryd glân yn trigo yno ni ac yn arwain ni. I ni'n derbyn ymwybyddiaeth bod Dyw gyda ni bob amser. I ni'n ymwybodol fod yna obaith o'n blaen ni. Deiar newydd, dim pechod, dim poen, yng nghwmni Dyw, yng nghwmni Iesu Grist, yng nghwmni Cristnogion. Am byth, hynny yw, gras ar ben gras, bendith ar ôl bendith. Pam i fi mor dawel i glodfori Dyw. Wel, os rhywun yma bore yma, a chi'n gwybod, fi'n gwybod yn yng nghalon bod fi ddim yn Gristion. Chi'n gwybod, mae gen i newyddion da o'r gair. Mae Dyw yn dweud, peidiwch boeni, fi wedi ennill y frwydr ar y rhan chi. Yr unig beth sydd eisiau chi wneud, blant, oedolion, os ni ddim yn Gristion, chi jyst yn gweud, please, please Dyw, achub fi. Mae Iesu Grist wedi ennill y frwydr ar eich rhan chi. Ac yna ni'n ymateb mewn diolch. Os chi ddim yn credu, dewch at yr arglwydd. Felly mae Jehoshaphat yn ceisio yr arglwydd, mae'n profi cysur ar sail gair ac addewidion Dyw, ac yna mae'n clodfori yr arglwydd. Wel, bod i Dduw helpu ni i ymateb yn ôl fel dylen ni ymateb i'w air. Nw'n ni orffen trwy ganu emyn gyda'n gilydd. Mae'n sôn am y fuddugoliaeth emyn gyfarwydd. Caid trefn i faddau pechod yn yr iawn, yn Iesu Grist, dyna'r ffordd. Mae iachawdwriaeth barod yn yr iawn. Mae'r ddeddf o dan ei choron, cyfiawnder, dweud-digon, a'r tad, Dyw y tad yn gweiddi o fi fodlon yn Iesu Grist, yn yr aberth, fi fodlon yn yr iawn, a beth i ni'n dweud fel Cristnogion o diolch byth, medd seion yr eglwys am yr iawn. 297. Yeah.
diolch i ti o Dduw am gwaredwr o'r arglwydd Iesu Grist a'r fuddugoliaeth enillodd ar ein rhan ni. Derbyn ein mawl am diolch. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda chwi oll o'r awr hon hyd byth. Amen.